أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hás gorí zedún fura duniyar musolmanoré añár torfóttu salam, ar hás gorí dile dua. Hás gorí ziín añára Ruáingga báiyain dec bidecór mazé asó, onorá ar nizam mari no táikko, onorá ar gúmor mazé no táikko, onorá báiyain beggúne seton ói zogói, onorá dekór, bout dhilla politik gorí ARSA re hótom goríbolla sar, e RSO ziín aró dhoilla bodhoilla guruf ókkol mili ARSA re hótom goríbolla sar. Incáallah, honó októr mazé óre Allah razi táke de óile honó októr mazé ARSA re hótom gorí no faribó. Añára 40 lak Ruáingga así, 10 lak bortoman Bangladecór Ruáingga kemfor mazé asé. Hás gorí añárar ARSA r mazé basá basá ziín juan fuain ókkol asó, onorá honó politik gorí no aibá. Hás gorí nizor jan di, nizor Arkanoré azadi goríbolla hoi, hás gorí onorá beggúne lami aiyó. Hás gorí onorá beggúne yián hoiyúm, onorá ar gúmor mazé no táikko. Dec bidece ehón Ruáingga ókkololla honó ekkán faisala ar mocwara ókkol gorédde héndilla fa no zar. Hás gorí Ruáinggalla Allah asé. Hás gorí báiyain, onoráre beci lamba hotá no hoiyúm, baiththár mazé hotá céc gorí diyúm. Hás gorí onorá yián buzí lo, onorá ar gúmor mazé fori no táikko, onorá ar gúmor mazé fori no táikko. Hás gorí onorá beggúne aizó goi. Hás gorí ziín RSO r báiyain asé, iín aijjó, aij foijjonto Ruáinggar kemot bagilloi miliyóre zai zulum ókkol gorát asé. Hás gorí onorá ARSA re honó ektór mazé búl no buzíba. Hás gorí añára dec duniyaré dehábolla uiththí de no. Hás gorí añára sirif Rozaye Moularé razi goríbolla hoi, nizor maa baf bái boinaindor izzot somman rokká goríbolla añára ARSA toiyar ói giyí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.